Pamiarsa, Bali kasub antuk kabudayaanipun, nanging sané nglanturang tetamian punika sampun sayan arang. Kawéntenan banjar wiadin sekolah katureksain pinaka genah becik nangiang seni budaya Bali. Akademisi Chandra Jaya maosang, siosan ring kurikulum pelajaran sekolah, kesenian Bali taler mangda kaanggén pilihan wajib ring undagan sekolah SD kantos perguruan tinggi. Parikrama seni ring sekolah taler prasida midabdabin parisolah anak alit wiadin yowana nganutin ring kabudayaan lokal Bali. Ring wewidangan banjar, panglestarian seni saha pangupaya nangiang kayun yowana nelebang seni budaya Bali mangda setata kalaksanayang. Para maestro sané sampun prasida ngandelang pangupa jiwa, sangkaning seni mangda taler ngicén kawikananipun majeng para yowana mawinan kesenian Bali sida rajeg kantos kapungkur wekas. Pamréntah mangda taler nénten surud-surud ngicén tuntunan ring seka seni sané wénten. Sapunapi pikedeh ngayah para seniman, pikedeh nglestariang seni budaya Bali sida kaadungang sareng industri kesenian wiadin pariwisata. Dari tingkat TK sampai dengan perguruan tinggi, itu mereka diwajibkan untuk ikut memilih salah satu kesenian daerah. Ada anak-anak yang menekuni seni tabuh, ada anak-anak yang menekuni seni tari, dan seni-seni yang lainnya. Dan kami punya keyakinan bahwa dengan berkesenian itu kita mengisi jiwa anak-anak itu untuk punya nilai lebih, berkarakter yang lebih baik. Kemudian setiap banjar harus mengisi acara-acara kesenian yang ada di pusat-pusat pariwisata untuk menghibur tamu. Dan ini pasti harus pemerintah yang memfasilitasi. Seperti Art Center misalnya, itu setiap hari mestinya ada event kesenian dan turis wajib untuk nonton ke sana. Siapa yang mengisi acara itu tiap hari digilir setiap banjar seluruh Bali. Mungkin nanti keseniannya dibawa ke Gianyar, dibawa ke daerah-daerah lain, sehingga kesenian akan tumbuh melalui banjar. Ring bénjang pungkur, sira ugi wénten maestro seni sané embas saking sekolah wiadin banjar sané sampun kapidabdabin becik olih pamréntah. Samian mawali ring pangupaya saking pamréntah, ri sajeroning ngicén tuntunan majeng samian parikrama seni sané wénten. Gung Krisna, Bali TV.